Dak itum Mohan Nijua mate Dongka Bey jitu kesang adealer illegal kachoklem aputhak Manja Press Club aphan kachopha bangso asai mate amei along nangkachetongdun itum rong asar Joysing Bey, lapen pu Bophong asar Buten Terang, lapen akesar Longki Terang pen chenglok, Rupsing Terang, lapu Rensing Rongphar, lapen Rajendra Terang. Laso nangtum press aphan nangkachopha alamthe ke lapu henlo, je cooperative pen dak Mohan Nijua laso adealer amen pen aningkan ningkan lo je Antyodaya lapen per head 500 asang kipi, laso kipi kechokche. Athe inut along 500 kelongne adim anuttin alongsi ilin ilin kethan lapen Antyodaya jitu niki 3500 along sitame 50 thandet, 2500 nangpichot. Lasi laso aputhak mate laso dak adealer abangke akhai Sanjoy Terang, alanglisi aningkan ningkan laso adealer solailo, lapen lason asai si nangchoklem vangbo. Tame laso angbong sitame nelitum alangliphan pulo orally, je nangchohoilo sang anuttin along sang ilin ilin thandet, lapen hala 3500 along sitame 50 thandet pu laso alangphan karju sitame alang nangkethak abangke o dealer cooperative pen sang nangkepi pon hek titi, lasi laso ajoine si sang dak rong along nangkepale anuttin along ilin ilin kethan pu. Puvoiphit sitame itum card holder abangphutin along ta do, ladak along langlo putangte dak ke 500 si entry ave. Ake regular asang along masi lasonsi nangkepi je 500 adim alongsi hodai ta 400, 400 anuttin along 400 anpar pipedet. Lasi nelitum ke rong arat abangke ining samse ining phophe, lason adealer abangke nelitum nangnelo. Lapen nelitum cooperative sitame tebok het, haladaksi nelitum abangphutin card holder sitame hadak pensi nelitum kachevanji aphansi nelitum dak rat atum sitame lasonsi nelitum chethan lapen kachingvai ta lasonlo, athe lason adealer Sanjoy Terang kachomatha nelitum ke kroikrelo, laso adealer along abangke nelitum sang an-elo. Lasi rat ke lasonsi puthiplo. Lapen anpar sitame penang an report longlo, je laso kethan asang along karjulong, je ajo ajo lote sang, jitu achiklo rang sang nanglelo putangte ajo lote sang supply. Lasonsi keklem klem, lason karjulong. Sitame alangphan arjute sang komhek, lasi lason sang komhek rat aphan kipilong. Lasonsi alang abangke reply nangpirong, lasi chokche, lasi lason adealer nelitum ke rat abangke chekroikre pusi itum DC longlo, EM along punon ba Food and Civil Supply along sitame isi nelitum complain alo pi-etlo, complain alo lahenlo, lasi nanglitum itum press club mate Manja Press Club aphan sitame laso copy isi nangpiji. Lalo nelitum ining kangsamse lason adealer Sanjoy Terang kachomatha nelitum kroikrelo rat atum ke pusi puthiplo. Lason thaksi nelitum itum niki laso asang aputhak abangke nelitum kachingvai ke lalo. Ahok Sanjoy aphan abangke nelitum ke pidekthelo, alangphan pasulai longlelo. Lasi nelitum kachingvai ma ke akeme aphan lasonsi ma chingvailo je nelitum bang 15 abangphu chingvaisi latum komat aphansi la bang 15 angbong komat aphansi paklemji ma, laso abang nelitum bang 15 apor si pipo. Athe non mat kethan pet edet thaiji si apor nangkokji officially keklem abangke. Officially keklem abangke athe apor nangkokji, itum adealer aphan kaprek kelarji putangte officially penang an apor nangkok, ahok alangphan thanpet kejoi ke sitame itum kasulai abangke menmen ketongne de, lasi itum bang 15 itum member cheselect, laso bang 15 atumsi itum ladak kevanji avarsai abangke itum chethikpo. Itum athe itum dak erong vet kali, Dimasa arong ta do, dak Arleng arong, Rongni Rongthom do. Lasi latum angbong itum member bang 15 si select po, latum pensi itum laso asang abangke dak rong kevanji aphan bebosta abangke klempo lapen sorkar aphan kachiningri abangke itum lahai alo kipi complain alo pi-et pen ning chethelo, lahai itum council kethe keding CM punon, EM punon, ba in charge punon, ba itum DC aphan sitame alo chopi ning chethe, laso aputhak ke nang sai pivekpo pusi itum ning chethelo. Lalo. Tangte pamu nangli pulo, jitu Sonjoy Terang di, alangli ajo sang supply adi. Tangte labangso supply, sang supply abang konat adim nangtum chinidun ma lapen komantu arni? Labang ke puthip thekthe. Lason angkrak pensi birta long he. Jetia sang nangnelo tangte lasonsi keklem klem ko abirta itum karjulong hor do. Chiklo chiklo ta. Lalo. Ka supply dam adim chini ma? Labang ke puthip the. Neke kedamtang an abang kachiklo jon abang ta kipisi theklong. Ya kekomsi pilo, ingin ingin kenangthan det. Lapen hala in thomkep ra kethom abang sitame, in kep abang than detlo. 35 kg sa. Klem rong arat aphan ari kangsip ahisap lo. Pini ke inut along lin pho pho lo, la BPL asang abang ke, lapen Antyodaya abang ke 35 kg. Hala BPL asang ta lin pho along ta bang pho le dote lin pho lo kethan, bang throk le dote lin throk lo kethan. Lapen BPL tha la Antyodaya ta 35 kg asang ta 25 kg picholo, 10 kg thanponglo. Lasi rong asar atum kadokave pen chingvai sar nang, lasi pini laso along nangchingvaidun, lasi lason akam keklem ke lake rat ari kangsip lo, lasi netum ke lasi non ta sorkar aphan alu pilo seta nang-ingsai ne nang-ingsai sene, seta sorkar atum ta labang ke nang-ingsaidun asonte, laso alam abang ke beparji pusi ladak rong asor kadokave, neliphan ta nanghang, lasi rong asor ta kadokave meeting lo, lasi neli lamthe lamthe ton. Nanglitum labangso kesung komantu pen lapen ningkan ko? Oh, labangso akesung ke pini ke, hala, pini laso asang kelongdun cheng ke lockdown ahut pen lo akejoi keron. Laso akejoi keron ke lockdown pen lo, lockdown pen pulote 2020 aningkan pen lo. Lasi laso pen ke non 24 an lo, pini ke ningkan phli ahisap ke running lo. Lasi la-an ajir keding lo. Lasi neli lamthe lamthe ton ton lo. Gaonbura along, rong asar atum ta thanlo, Sonjoy Terang aphan abang ke, nelitum ke la Dongka Bey arong asar dealer abang ke nelitum kipilo. Lasi nelitum ke kadokave arat chingvai pensi Manja Cooperative alongsi chai nangpo pusi nelitum ke CEM aphan punon, MP aphan punon, MLA aphan punon, dealer bala pilo ho kepuji supply na office along ta do pali lo. Lasi hala he atumsi mo nang-ingsai pipo ma pusi neli lamthe ke lapu-an lo. Alamthe ke chethan amelo tangte do-olo, sitame ningduk alam lo lahai abang ke. Isi alam pudamlo pulo pulo tangte ladak nelitum ke Arleng Hiyan methang Karbi akhei nangji pura. Ladak isi atum do ho, masapso atum ta than nangkok ho. Piso chehang amlo. Amat hala sarpi sarbura atum unti kan ningri pin dolo, nesopo aphan nangdukpipe pulo tangte nesopo ke thilo. Amatsi asopo aphan unti kan api apo atum ningri pidun amat hala arloso abang nangdunjui pen aphi abang ke aphi abang hala ke-en vek apinso abang chipindak. Arloso si aning nangkedok nangkedun bor-i le pu. Halabangso bisar aso ason athaksi non kedamtang an alam abang ke mo pen pu Borgaonbura pen pu Khong asar rong asar atum ta pulo. Lake, pini alam abang ke pudamlo pulo tangte pining chot, chuning chot pu alam kalilo, ho mentuno ne dealer kelong pu arni pen an abang ke, pini hala card along ke isusu abang ke lin pho saidelo labang. Sitame kelong abang ke lin phli saide. Nanglitum Rangke abitung atum nanglitum ta munthi tame je bisar isi alam. Idon along si bang kep a member do pulo tangte ilin lin hano tangte ko-an si do pulo tangte lin kep. Lake achiklo vanglo tha. Lasi alamthe ke neli ahin pen, ba tangte pu Borgaonbura rong asar, lapente Khong asar atum kadokave ta ningjelo. La Sonjoy Terang aphan abang ke, bisar isi alam nelitum la kadokave rat pen chingvaipet alam lo apot, alangliphan abang ke sorkar atum jongsi kanghon kajinso pen do pulo pu tangte alangliphan abang ke labangso dealer pen abang ke nelitum ke, nelitum kengdet rat atum aning kehang kengdet pen pu alam lo pu tangte sorkar aphan chiningrilo, labangso dealer abang ke terek kinon, lapen la nelitum ladak bang krepho member do ba tangte committee do, jongsi ladak mo nelitum chingvaipon pen pu Borgaonbura ta ningjelo apor jongsi do pulo tangte nelitum chingvaipo laso a dealer, mate asang abang ke nelitum dak enam dilo, nelitum hala cooperative alongsi che-enampo, kali pulo tangte nelitum dak chingvaipo, hala dak pen nelitum chevansi ladak pine nelitum ladak rong along pine chibakpo, lapuson jasi non nelitum rong pen kechingvai alamthe ke lalo.